Tapada hoyalam ki kedolong a pillar chomang atum kapang bob eradim MLA Rupsing Teron kahumridang Prabjen pensalam pon popu lamcha kipi Kedamtang ni phai incorrect stroke ajo Meghalaya chomang atum ahoy ke soma pillar bomb blasting apekang dagdaksi adu pacheplang datla Labang su pillar leke 1951 aningkan pensi ke somlo Sita non malom tapad lapen lapang nabatum adu hoyalong tomon langnu ke jabajok pillar ta phalang nu etu Labang solam arjulong si Jowai Law and Order lapen Hamren Law and Order KSA Ronggang Buratung lapen Tapat Rong Abaratung pen Cherang Rapet si Pini Miphai isi Pai Pai Cheklo Humridang Halapu MLA Rupsing Teron media thingnu kaninje pona tengki Karbiang longalong ki Meksum ithekta Meghalaya Soraphan longli Pipon thek lasi labang so kaphalang nodak apilar kini pithir klong pen Bithu Poposi lam thej paklang pon lapen bangso puta council pen chingki chingwai ponlo puta ninje pon lapen Meghalaya border ke do tapada rara phanta mesen pen ningki thelam than parete kang pasi nilituma phirang ke tapat pen Barnabas Bay hin pen news fast karbiang long sa hemalo birta nangpale Meghalaya state reorganization aso hote bangsi सरकार तुमके दुई पक्षे सरकार इंडिया सर्वे आसाम सर्वे बांसी जे karbiang long laben megalo hoy ke lahelo aso hoy lahelo pusi bangke anhiok nange apila nange elo aso teng pesi ni tungke megalo so phanta katuniri lahelo karbiang long so phan ara pata tuniri lahelo laga bangke la so kam pila ka ni ok pongho bangke la pake klek de si memang jok le tem putan itu he bangke la bangke penrem lo ate bangke tung puni make de bangke pupu atuka government is nothing perba government tum bang keplakat perba tum aman pinang po koi nang po lapu do tum comang de pno karpe ka khai tum le pnon de pu do tum te do ra penang po klem ra penang po ba meghalo long ge do kapre ka khai karbi pnon ba kapre khai tu puta meghalo sarkar ro ten perang po te no tum te ni bakke hima ke tum le katera di sarkar se pangatia sarkar ke tap abang andiok tanang elo laso ni yok pong hule border solution kali deji atipi bangke lagi tunggu bo ning choya lam to pola bangke ke botu bangke pilar ke na to pang hongke bota pilar ke ahima ke phoye tehi la bangke ridi batte kan kilo sarkar to ke lasi ka pong ho pente itu bangke tapupu amoni tung ni ting sampen kample da pe chora pe dar pe bangsi di megaloi ke jo akai to mata kili ke tungri tar benglong to mata sonsi kili ke juniri ro ke damtang ana bangta sonsi tungting lai ting se pon non ke dak ke tungke insam je pitolo pitolong ke joklem long ke do sonsi tungke klem nang pola pa ya to pa ke ro la kan nona ba ke pila pongodak lo la tungke damtang taring ko soksi bagi si adap apor jang to pongodak lo kaso bangke non kar benglong Thomas Council CM Dr. Tuliamo Hanpeng Assam Chief Dr. Himantho Biswa Sarma ho matha tu si non ke pila kaso ko ke itu ye phanta bang stem non beglo teng lo de ana ethalo Lasi la batalan tu macam orang poh je pilar poh hodak tani ok itu nak koji ke. Tapi no bani ok itu bang kam kele lo dah curu lo. Kan langsung pilar bang ta itu ke main ni itu pilar bang le poh pota adim bang ke along le bang ke adim bang ke poh tengi. Lagi poh hotel ke iri je bang lo colo dalam colo lah bang. Lalu tu mana curi ke pinya mai pen bang pinya dak itu dak masih dolo pilar kapung adim masih ni tum dolo dalam ro angbong masih ni tum dolo posti. Aso pen pining nang lang lo ni tum ka do ge dak kes e tum do pen ka progress social organization tum do ka do ge dak tari bompu border lo ge klem pon po hadle so pen dang lo ka pe tum dak do rap ta tu na jai long tame ngoni tum lai hui block 1 block 2 bang ge meghaloi parlo pondat pu pu se than frei diti tasi hala so ali ngalam se tame ni tum chini du ni lo block 1 block 2 la bang ke ni tum kar bing long along li bang ke ni tum ke puri dun de lo athima lage ni tum 6 schedule area pina 6 schedule area long te ni tum long le thelang ke lage non her non din pele bang na pi ponda kali lapen aron tame bang na semar pilo lapen laso aron along ni tum tame kaiker jabdun thipji lapen sarkar afan ni tum ka chuni ri bang ke la poilo prabjin pen ni tum phan lahai hui timon lang no lahai hui out lang no bang ke lada put lason lada nang teman mera bang ke non ekhan ke wangi bang ke avedet nang ko busnili tum karbilo chal yasong menta appeal lo chuning ri lo lapen both side Assam state government lapen Meghalaya state government atum phan tame politically lapen administrative atum phan tame ni tum karbilo chal yasong pen chuning ri lo nang tum pusi tame lapan so samjin pen mon sam kapa do nang ji phan bang ke ili tum khai so ili tum
tribal hijan ke lason kache bhonga char wa sai bangke jelang no dak jin sumi ni asino ne phang ke bang di bangke lai bui asai lang no amu wang we sai bangke chuklem ke desi ke me lapu tum talo hapu tum talo lapen nili tumpu kar binglong ban bangke la ke hokpet nili tum ke chekong de ji nili tumpu pen ke pinian dan nili tum lason claim plela nasi ke bang di ana por si kami nili tum jidia seroi na pen chomang khai than pu si kami nili tum kar binglong long nang ke do na chomang alang nili tum han kami nili tum chinghon po nang po dora pet nang po thagra pet nang po lapen kar binglong pen angtang non meghaloi long ke do nili tum kar binglong pu si kami siksidu area puri de asam chena sa mu pulo je ke kar binglong long siksidu area ke ge men te kala wa la ka pe ka hoi binglong puri ka pe de ma ke da bangge meghaloi chena sa pulo je kar binglong la pe meghaloi ke hoi ke apka सरकार तुम के फ्लैग आते हैं दो पोल है सोते हैं तुम कोई ना पोसे बांग ये देख लो लगे ऐसे भी मगे लगा लग तुम आता अब था कि मैं चीफ मिनिस्टर का नहीं देता लाम ना कोई नहीं नहीं तुम के itu kai beno CM ba asam chisa ba nang de tha ting tu ke kre lo ke ate itu hima da ke lo de adin da lo itu ke kre lo ate itu tha na pu pe kari tu ke agency along leta me le than ki pg pu bang ke la ba ke matha ke lo abelo la ba ke so kar tu bang ke tha ka ting sin ko lo so teng bang sin tu ke dora pe chore pe kam tong ra pa dang pu la ba la se ge me te polisi ke kar beng long thomas council ai ria ke la ba ke da ke ro lambe ya pe